Dominar los fonemas es el primer paso hacia la fluidez en la lectura y escritura. Anónimo. Buenas tardes, estimada Magíster Leonor Sánchez, docente de la materia Enseñanza Inicial de la Matemática, Lectura y Escritura. Somos el grupo número 12 y a continuación vamos a hablar sobre el método fonético, usando la vocalización y gesticulación correcta en cada uno de los fonemas. Para una correcta producción del fonema M debemos tomar aire por la nariz, esconder los labios y sacar el aire por la nariz. Y realizamos lo siguiente. Correcta producción del fonema P. Primero tomamos aire por la nariz, luego cierro los labios y por último saco el aire explosivamente por el centro de los labios y realizamos lo siguiente. Correcta producción del fonema L. Primero tomamos aire por la nariz. Tenemos que tener nuestros labios siguientes entreabiertos. Apoyamos la punta de la lengua en los incisivos superiores. Y luego dejamos salir el aire por el costado de la lengua. Y pronunciamos el fonema L. Muchas gracias por su atención. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Jennifer Moreira y el día de hoy voy a presentarles el fonema S, el cual vamos a hacer un ejercicio que vamos a mantener nuestra boca abierta y nuestra lengua tiene que estar detrás de nuestros dientes, no tiene que salirse y vamos a mostrar una sonrisa. Nuestros dientes tienen que estar igualitos y vamos a pronunciar el fonema S y lo vamos a hacer así. Otra vez. Otra vez. El siguiente fonema que les voy a presentar es la T, la cual vamos a hacer un juego que tenemos una serpiente tímida y su lengüita la va a mantener detrás de nuestros dientes. Entonces vamos a realizarlo de esta manera. La lengua arriba y vamos a pronunciar. Otra vez. Otra vez. El siguiente fonema que les voy a presentar es la F, la cual este fonema se realiza con los dientes de arriba y con el labio de abajo, como que si lo vamos a morder. ¿Ok? Entonces vamos a pronunciar el fonema F y se realiza de esta manera. Otra vez. Muy buenos días, yo soy Limena Alcázar de Saluda. El día de hoy vamos a hablar de 3 fonemas y sus sonidos. La V, la C y la V. V. Para realizar estos 3 sonidos vamos a utilizar técnicas de labios, dientes y lengua. Para realizar el sonido de la letra V vamos a utilizar el labio superior con el labio inferior. El labio superior va a aplastar a morder el labio inferior. B. Y el labio inferior se pondrá encima del labio superior. B. B. Entonces, para obtener el sonido, respiramos por la nariz y botamos por la boca. B. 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 A continuación, seguimos con el sonido de la D. Fonema D. Con la D, mostramos los dientes y nuestra lengua a la mitad de los dientes. Sería así la técnica. Para obtener el sonido, respiramos por la nariz y botamos por la boca. Si nos damos cuenta, el sonido es como el sonido de una abejita. A continuación, vamos a hablar sobre el fonema V. Para
realizar el sonido del fonema V, vamos con los dientes y el labio inferior, vamos a morder con los dientes el labio. Esta es la técnica. Para obtener el sonido, respiramos por la nariz y botamos el aire por la boca. Este es el sonido del fonema V. Estos son los tres sonidos de los fonemas B, D y V. Muchas gracias. Hola, hola, ¿cómo están? Esperando que estén muy bien, niños. Vamos a conocer otra nueva letra. ¿Quieren saber qué letra es? Se las voy a mostrar a continuación. Miren, miren, miren. Esta es la letra C. Su nombre es C. Y su sonido es K. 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 ¿Cómo hacemos este sonido? Pues de la siguiente forma. Nuestra lengua se va a ir hacia la parte posterior, se va a retroceder un poco. Así. Imaginemos que esta es nuestra lengua y este es el piso de la boca. Entonces, la lengua se va a ir un poco hacia atrás y para pronunciar el sonido va a ser k, k, k. Ese es el sonido de la letra C. Hola, hola niños, ¿cómo están? Estamos juntos nuevamente para conocer una nueva letra. ¿Quieren saber qué letra es? Pues soplen conmigo a la 1, a las 2 y a las 3. Aquí está. Esta es la letra G. Su nombre es G y su sonido es K. Entonces, ¿cómo vamos a producir este sonido? Es muy fácil. Para reproducir este sonido tenemos que llevar nuestra lengua levemente hacia atrás, formando una montañita. Con la parte de atrás de la lengua, imaginemos que esta es nuestra lengua y esta es el piso de la boca. Entonces, hacemos un poquito hacia atrás y para producir este sonido de la letra G hacemos así. Y este es su sonido. Hola, hola niños, ¿cómo están? Hoy conoceremos una nueva letra y para que aparezca tenemos que soplar a la 1, a las 2, a las 3. Aquí está. Esta es la letra ñ. Su nombre es ñ. Y su sonido es ñi. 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 Y para producir, muy bien. ¿Quieren saber cómo se hace para producir su sonido? Yo se los voy a explicar. Primero, nuestros dientes y nuestros labios no se juntan. Hay una separación entre ellos, así como una sonrisa. La lengua se va hacia atrás y se forma un cerrito. Y esa parte va a tocar nuestro paladar. Y el aire va a salir por nuestra nariz y va a sonar así. Ni, ni, ni. Hola, mi nombre es Juliana Flores y yo voy a hablar sobre la pronunciación del fonema N. Para pronunciar este fonema debemos colocar la lengua en el paladar sin tocar los dientes para que suene N.
Ahora vamos con el fonema Z. ¿Cómo vamos a colocar la lengua? Vamos a colocar la lengua detrás de los dientes y vamos a botar el aire para que suene. Ahora vamos a ver la pronunciación del fonema R. ¿Qué vamos a hacer primero? Vamos con nuestra boca a decir en voz alta la vocal E. Así, abriendo la boca con como una sonrisa grande. Así. Ahora vamos a subir la lengua al paladar y haciendo la lengua ancha. De